Nyob zoo cov phooj ywg na, ntawm no tsis tsaus ntuj yawm lub dub, nej pab mus saib tus YouTube thiab saib cov video nyaj ces thov na. Kuv nco koj ces kuv twb xav kom kuv cia li nrog dab ntub npau suav mus, es saib kuv puas yuav rov pom koj nyob ntawm kuv ib sab dua lawm xwb. Muaj ntau zaus kuv twb xav noj yeeb noj tshuaj, xav mus dhia zeb dhia tsua tuag es kom kuv tau lawv koj qab. Kuv nim xav tias yog kuv muaj niam muaj txiv ces ntshe kuv twb tau koj puag lawm, vim kuv tsis muaj niam tsis muaj txiv kuv thiaj saib koj rau luag puag, tsam yuav mus mob siab tag npaum, es kuv nim tsis tau koj tiag tiag. Kuv saib kuv tus kheej zoo li twb zoo kawg sav, yog li cas nej ho tsis nyiam li os?